Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәа раан Владислав Арӡынба иусԥҟала еиҿкаан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа. Иара еиднакылон ареспубликаҿ иҟаз аинститутқәа зегьы. Академиа раԥхьатәи ахадас далхын академик Шоҭа Арсҭаа. Зураб Џьапуа академиа анапхгара ашҟа днеит хәышықәса раԥхьа. Сынтәа инҵәеит иара иҿҳәара. Академиа инарҭбааз апрезидиум аилатәараҿы иӡбан Зураб Џьапуа ҩаԥхьа академиа анапхгаҩыс иҟаҵара. Уаҳа аӡәгьы икандидатура ықәимыргылаӡеит. Иахьатәи аизара иалахәын академиа алахәылацәа 36-ҩык. Дара рҿаԥхьа дықәгылоу акандидат иҳәеит, иҩызцәа рыцхыраарада уажә ирымоу ақәҿиарақәа шзалыршамхоз атәы. Хәышықәса рыла сыжәбеит, сшәаҳаит. Сызлашәзымдыруа акы нхеит ҳәа исыҟам. Амала ишәцәыӡӡом, сара сзы уи мариамызт, ԥышәаратә аамҭан. Ишәгәаԥханда ҳәа исҳәом, хәышықәса рыҩныҵҟа сызхьымӡаз рацәоуп. Уи зыхҟьазгьы, аҭакԥхықәра змоугьы хаҭала сара соуп. Иара убас хәышықәса ирылагӡаны иҟаҵоугьы маҷӡам. Уи зыбзоуроугьы шәара шәоуп, шәара шәыдгылареи шәеилкаареи роуп. Зураб Џьапуа убасгьы инарҭбаан далацәажәеит хәышықәса ирылагӡаны рҿаԥхьа аус нагӡатәқәас ишьҭоу азҵаарақәа ртәы. Иаликааит ахырхарҭақәа быжьба, урҭ зегьы ареспубликаҿы аҭҵаарадырра арҿиара иацхраауеит ҳәа иԥхьаӡоит. Иҳәатәуп Аԥснытәи академиеи, Урыстәылатәи академиеи, егьырҭ академиақәеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа шрыбжьоу. Зураб Џьапуа икандидатура иахцәажәеит аҵарауаҩ, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа, аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба, аҵарауаа Алексеи Касланӡиа, Виачеслав Чрыгба, академик Шоҭа Арсҭаа уҳәа убас аӡәырҩы. Дара рызегьы ирҳәеит академиа анапхгара аҭараҿ кандидатс иқәгылоу адгылара ширҭо атәы. Анаҩс имҩаԥгаз маӡалатәи абжьыҭара иалҵшәаны Зураб Џьапуа далхын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахадас. Шьҭарнахыс иара ари амаҵзураҿы аус иуеит даҽа хәышықәса. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.